Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kan hnu zarh ah kan chimmi cu Pathian cu dawtnak a si ti si. Le cu dawtnak cu zeititein dah kan cohlan lai i zeitindah respond Mirang nih cun respond an ti zeitindah Pathian dawtnak dawtnak a simi Pathian cu zeitindah kannih nih kan ton ve lai kan co ve lai timi te kha van peh kan duhmi si. Siacun Pathian bia pahnih te ka van rel lai i Deuteronomy ngan paruk a hme panga Bawipa na Pathian cu na lungthin dihlak le na ruahnak dihlak le na ṭhawnnak dihlak in na dawt lai. Pahnihnak a thimmi cu Luka ngan pahra a hme 27. Mipa nih cun a leh i, Bawipa na Pathian cu na lungthin dihlak le na nunnak dihlak le na thazaang dihlak le na ruahnak dihlak in na dawt lai i na innpa zong kha nangmah nai dawt tluk in na dawt lai a ti, tiah a ti. Bawipa nih a bia thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Pathian cu dawtnak a si tiah kan ti caah hin Pathian dawtnak a simi kha nang le kei zong nih kan zoh tikah zeiti tein dah kan dawt lai timi kha zakhat ah 90 cu kan theih cang. Asinain a chim le a theih le a tuah kha ai zul dawi ding a si. A theih cu kan theih dih cang, zakhat zakhat hrawng kan theih. Pathian cu dawt a hau timi Khrihfami nih cun. Sihmanhsehlaw cucu kan van practice tikah khan zeiti tein dah kan dawt lai ti zong kha kan van ruah tikah cu ahcun kan i tap lengmang. Zeicahtiah cun kan puṭhing le kan tisa kan nun hlun zong hi a thih thluh rih lo caah khan milung hak tuk kha kan nei i milung ṭhawng tuk kan neih ve caah khan nun an duh lengmang. Nun an duh lengmang kan nun hlun hi nun a duh lengmang i caan ṭha na pek paohpaoh ahcun a nung peng. A ṭhang chin lengmang. Cuti caan ṭha kan pek i a ṭhan tikah hin pakhatnak i a kan hrawhpiakmi cu Pathian dawt ve kha a si. Pathian dawt ve, dawt ve khawh lo ding kha Pathian timi dawtnak Pathian nan ti lengmang mi sertu nan ti lengmang mi hi pakpalawng a si keimah bak hi pei ka si cu timi kha nangmah kha a van in thangṭhat lai i nangmah kha an cawi lai i nangmah kha cungsang ah an chiah tikah khan mi tampi nih cun kanmah pumpak cungsang i an kan chiah poah ah khan kan hna ngam le kanmah nak i a sang deuhmi a lian tukmi a kan sertu Pathian kha kan philh lengmang. Cucaah cun nun hlun nih ai timh bikmi cu aan sertu pa dawtnak Pathian kha daw kho ve hlah seh timi kha a rian ngan bik ah ai chiahmi a si ve. Cucaah cun nihin ah hin Pathian daw kan ti tikah hin va daw ve ti kha Pathian bia hrimhrim nih tunai ah kan chimh i Deuteronomy a ngan paruk chung kan zoh tikah Israel mi hrimhrim kha an rak a rak fial hna. Pathian nih hin Israel mi zeitluk in dah a dawt hna ti kha a hmuh tikah a bik in an hruaitu pa Moses nunnak ah cun a khah bak in a khah. Keimah lawng nih hin ka dawt ding a si lo. Hi kan Pathian Yahweh Pathian hi cu kan miphun hrimhrim nih hin kan dawt lai ti kha fiang tuk in ai thei. Cucaah cun hear Israel a ti. Israel mi hna thei tuah u hi, thei tuah u. Israel mi hna Pathian cu pakhat lawnglawng a si i cu Pathian cu na lungthin dihlak le na ruahnak dihlak le na ṭhawnnak dihlak in na dawt hrimhrim lai hi ti kha heh a chimh peng hna. Israel mi zong hi milung hak bak an si ve le Pathian bia man nih hngawng ṭhawng rual a ti hna le ca cun an lung a hak ve. Kan chim lengmang kha Israel pathum an umnak Judah mi pathum an umnak cun ruahnak pali bak a chuak ti tluk in bia ai el kho pengmi bak khan si ti si. Sihmanhsehlaw kha bia-elnak ah khan Gentile mi pakhat a va luh ahcun Gentile mi kha thah an timh deng ti si. Le cu tluk in cun bia ai el khomi pakhat le pakhat a buai kho bakmi an si. Kanmah Chin pawl bantuk hi kan si ve ko lai hi. Asinain kannih he kan i dannak cu annih cu midang nih an ti hna ahcun hmunkhat te an ṭang le kannih cu midang nih an kan ti ah khin khatlei a ṭangna khatlei ṭangna in kan um le cucu ka hei tenh duh bia. Sinain cu a ṭangmi zong cu Chinmi zong hi zumtu ai timi kan si cu. Pathian dawtnak ka thei ai timi lawng te an si cu. Kan hruaitu vialte khi Khrihfabu zong ah siseh, ram hruaitu zong ah siseh, atu i kan hruaitu vialte khi Pathian dawtnak in Pathian a hngalmi bak cu an si. Asinain practice tuah ah khan an i harh cio, kan i harh cio. Hika i a ṭhumi zong hi practice tuah ah khan kan i harh. Le cucaah cun Pathian daw ve ti tikah hin Israel mi zong kha an i har tuk le Moses nih kha tluk i a tuah hna i cun Moses bia kha a dirkamhtu dingah Bawipa nih khan khuaruahhar a phunphun in a ser lengmang ko nain hei tuak hmanh ulaw lungpi chung hna in ti a chuahter mei ko le lungpi chung hna i ti chuahter timi cu khuaruahhar taktak khi a si cu. Cun kum 40 chung hna kha menu pahnih lawng an tuah le si lo mei mana le mimte lawng kha a pek ko hna le kum 40 chung kan chim lengmang ko kha zarkhat chung voksa va ei law na an sim tuk lai ning hi khuaruahhar si. Annih cu kum 40 chung an si le kum 40 ah khan a phunzai mi cu an um pah ve nain kha zong kha kapkhat len cu an mawh lo hei ti ko si. Zeicah tiah cun kannih zong kan phunzai ve ko lai cu. Pathian nih hi tluk i a kan dawt bu ah hin dawhawh miphun zai kan tam tuk cu. Le ni thum zan ah phunzai kong cu ka chim te la tam deuh in mu. Le zei si zong le kha Israel mi kha phunzai hmangmi hngawng ṭhawng rual dirhmun kha an si le kha hngawng ṭhawng rual an nunnak ah khan zoh tikah hin a cel in an celh lo. Na Pathian cu Yahweh Pathian cu pakhat lawng a si ee. Nan Pathian hi Egypt ram i an chuahtertu hna zong a si ee. Nan Pathian hi rili sen a tantu zong a si ee. An cheupiaktu hna le a tanpiaktu si. Nan Pathian hi philh lai ci. Hi Pathian hi dawh nan dirkamh lai cu amah sin hi dawh nan kal lai cu hi tluk i an dawtmi nai nan dawt ve lai cu tiah khan an ti hna le a chim ka cun e an ti ko nain biakinn i an hong lawi ahcun nangmah le keimah bantukin an phil pah lengmang ve le rianṭuannak kan phat hrawng ahcun vulei mi ṭheo ah khan kan an i chuah ve. Cucaah cun an i si thulh, an rak thulh, an vei thulh le kha bantuk phun in Israel mi an um. Messiah a ra lai ti zong a chimh hna i keimah nakin a ṭhawng deuhmi hruaitu ra te lai a ti le cu zong cu atu tiang hi Israel miphun zakhat ah 90 nih cun a ra rih lo an ti hoi cu. Zakhat ah 90 hrawng nih cun a ra rih lo an ti hoi le ṭahnak vampang ah Israel tlawngmi nih cun nan theih lai ṭahnak vampang ah thla an cam pengmi ai telmi cu a si. Messiah ra cang ko, hika hmun ah hin daihnak um cang ko seh, Messiah ra cang ko tiah hehchat tiah thla an cam. Le cu tluk in cun kannih mit in cun fak deuh chim ahcun an mit a caw, an thinlung mit a caw, an thlarau mit a caw. Sihmanhsehlaw cu chungin cun kha Paul nih cun a van dirkamh pah hna in kan i hlawknak kha a chim le Israel mi nih Jesuh hi an zumh lo caah hin dakaw Jentail mi kanmah hlawknak ah hin a cang le kanmah nih hin kan i hlawk le atu ah hin khuaruahhar in Jesuh Khrih khamtu le Bawipa nan co cu ti kha thawngṭha tampi kha a chimh ve hna. Le zei bantuk a si zongah kannih zong Pathian dawtnak in Pathian fa kan cang ve i cu Pathian fa a cangmi hna kan dirhmun cu nangmah le keimah nih hin practice kan tuah ve hrimhrim a hau. Zeipaoh hi practice tuah lo ahcun a ngah lo. Motor zong khi direct in practice tuah lo ahcun va mawng law an in tlaih lo si le pakhat khat ah nai su lai. Hehchat ti kan cawn bu hmanh ah khan kan i su lengmang a thiam lo deuh pawl cu. Le cu bantuk te cu a si. Practice tuah thlarau ram zong ah hin practice na tuah lengmang lo ahcun na ṭhang kho lai lo, ka ṭhang kho lai lo. Cucaah Pathian kan dawt ve hi a biapi tuk i cu kan dawtnak cu pakhatnak ah zeidah a si lai? Pathian dawt cu a thlahmi fapa zumh hi a si. Hallelujah. Thiang Thlarau nih kan fianter ko seh. Kan zapi in van rel ta usih zaangfahnak in. Pathian dawt cu a thlahmi Fapa Jesuh zumh hi a si. Jesuh na zumh lo ahcun Johan ngan 3:36 ahcun zei a ti? A Fapa Jesuh na zumh lo ahcun Pathian thinhunnak cu na cungah a um zungzal ko ee a ti. Pathian thinhunter na duh ahcun Olnak cun Pathian thinhunter na duh a si ahcun Jesuh kha zum lo va um. Jesuh kha zeirel lo va um. Jesuh kha ignore va tuah. Cuti na tuah ahcun Pathian thinhunnak cu na cung ka cungah a um peng. Cucu Pathian bia nih a kan chimmi. Cucaah cun zeiti Pathian Fapa Jesuh Khrih zumh kha a biapi tuk a ti. Johan ngan 6:29 ah zeidah ti kha a thlahmi zumh ti a leh hna. A thlahmi zumh. Pathian nih zeidah tuahter a kan duh hnga, zeidah a kan duh bik bik hnga tiah an rak hal tikah Jesuh nih a lehmi cu a thlahmi fiang deuh kan chim a si ahcun a thlahmi keimah hi dawh nan ka zumh lai cu. A thlahmi Jesuh Khrih timi keimah Pathian fa mi fapa tiah ka ti lengmang mi pa hi dawh nan ka zumh lai cu. Hi hi Pathian vancung nan pa nih a duh bikmi cu a si e a ti. Cu a duh bikmi Jesuh a zummi kan si. Zumhnak kong cu tampi a um i hika hin evangelist pawl zong nih tampi in kan chimh, pastor tampi zong nih kan hei chim cio i sinain kha kan zumhnak kha detail in nihin ah kal ka timhmi si lo i a sullam cu Jesuh na zumh le zumh lo kha nai check ve kai check ve a hau. Cu chungah cun pahnih thil pahnih Jesuh na zumh tikah hin thil pahnih fiang tuk in nai fian peng ding kai fian peng ding kha a um i cucu te cu a biapi tuk ah kan chiah hau. Pakhatnak ah zeidah a si? Pathian fa sinak kha a kan pek. Hallelujah. Pathian fa sinak kha a kan pek. Nang misual, mipalh, mi tlamtling lo, sual nen cawk ah tholung le cangcel bantuk i a ummi kha dakaw Jesuh kan van zumh le cangka in Pathian fa cannak nawl a kan pek cu. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kan kut kan beng kho ngam ah Bawipa sinah lawmhnak ah. Amen. Zeicahtiah cun Pathian fa na si ka si hi a sunglawi tuk. A sunglawi tuk nain kanmah tuah khawhmi pakhat hmanh a um lo. Amah vel thawng lawnglawng in a si. Hallelujah. Amah vel thawng lawnglawng in Pathian fa na si. Cucaah cun Pathian fa ka si tiah zumhnak he na au lengmang ka au lengmang mi na thawhka tein Pathian fa ka si, na ih tiang Pathian fa bak ka si, chun i tlak zong Pathian fa ka si tiah zei bantuk bia na chim lai zongah, zei bantuk thil na tuah lai zongah, zei bantuk rian na ṭuan lai zongah Pathian fa ka si tiah nai fian ve kai fian ve kha a biapi tuk. Jesuh a zum taktakmi cu laksawng ngan bik a kan pekmi cu a fa i a kan cantermi a si. Bawipa nih kan fianter ko seh. Cu fa si zia cu kan thiam hoi lo. Cu fa si zia cu kan thiam hoi lo. Hehchet tiah tahchunhnak ka chim lengmang kha. President pa nih ka fa kan co ti ahcun min na thut le cangka in khan president fa kan si. Sihmanhsehlaw president fa si zia cu kan cawn peng kha a hau. Zeicahtiah cun White House kalnak hmanh kha kan thei lai lo, khaan zeizat dah um ti hmanh kan thei lai lo, tangdot ah zeidah um le cungdot ah zeidah um le rawinak khaan khoika dah a si le pawngkalnak khaan zeidah a si le mileng khaan khoika dah a si, ihnak khaan te khoika dah a si ti kha kan thei lai lo i kha vialte a chimtu kha an um. Kha vialte a chimtu kha an um. Cu bantukin Pathian fa Jesuh Khrih na zumh le cangka Pathian fa kan hung si tikah hin Pathian fa si zia cu kan thiam nai sai lo. Sual nen cawk i van chuahmi kan si caah khin Pathian fa si zia cu kan thiam nai sai lo. Cucaah cun daw a theih tuk le hodah kan pek? Bawmtu Thiang Thlarau kan pek cu. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Bawipa sinah kan kut beng rih ko seh. Zeicah Pathian fa si zia an thiamtertu a ka thiamtertu cu zi Thiang Thlarau lawnglawng si. Jesuh Khrih sunparnak a pe khotu cu Thiang Thlarau lawnglawng si. Thiang Thlarau nih hin separate in a dang tein rian a ṭuan bal lo. Jesuh sunparnak a pemi rian lawnglawng a ṭuan cucu a tawinak kan chimh lai. Jesuh Khrih sunparnak a pemi lawng kha Thiang Thlarau nih cun rian a ṭuan. Cucu a pa sunparnak a langhternak a lianngan tukmi a si. Cacun kan dawt ve kan ti tikah hin zeidah a si? Pathian fa a kan canternak le kan sining te kha. Sullam cu zeidah a si? Pathian fa a kan canter tikah fa si zia zong a kan thiamtertu le a kan cawnpiaktu cu Thiang Thlarau a si u le nau hna. Cacun hi sining vialte a kan cawnpiaktu Thiang Thlarau kan neih caah a si. Cucaah cun Pathian dawt ve lo ahcun thim ding kan nei lo. Pathian na dawt ve lo ahcun khi a tang cem ka ṭialmi te kha zoh hmanh law Pathian dawt ve lo ahcun Jesuh zum lo a si i Jesuh zum lo ahcun hell kalnak a si. Hell kalnak a si ko. Cucu zarhchiar tein kan chim ko lai. Zeicahtiah cun hell kal cu kan duh lo si teh. Hell kal cu kan in siang ve hna lo. Keimah zong ka duh lo naisai in nangmah zong na duh ve awk si lo. Zeicaah Pathian nih a kan dawt tuk caah kan dawt ve lo ahcun kan dawt duh ve lo ahcun kan cungah khan Pathian thinhunnak cu a um zungzal caah a donghnak cu zeidah a si? Hell ah kalnak kha a si. Cu Pathian bia nih fiang tukin a kan chimhmi si u le nau hna. Cucaah cun cu Pathian dawtnak Pathian fale nih Thiang Thlarau nih zeidah a kan cawnpiak? Pakhatnak ah Pathian cu na lungthin dihlak in dawt kha a kan cawnpiak. Lungthin dihlak i dawt zia kha a kan cawnpiak. Hallelujah. Thiang Thlarau bawmh lo in cun aw lungthin dihlak dawt timi na fiang naisai lai lo. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau nih a kan bawmh a si ahcun lungthin dihlak dawt hi zeidah a si timi kha kan fiang chin lengmang lai. Cucaah cun khi Bible caang hna khi atu chun i kan chiahmi Bible caang kha zoh u law Thiang Thlarau bawmhnak hal u law Pathian lungthin tak tein kan dawt. Thiang Thlarau nangmah tu nih ka bawm. Lungthin tak te i dawt timi hi zeidah a si ti hi ka fiang thlu lo hi. Keimah lawng na ka rin ahcun keimah tuak ning sawh in ka tuak lai i keimah ruah ning sawh in ka ruah lai i cucu sawhsawh cu a si ko lai ti kha kan thlacamnak si zungzal seh. Pahnihnak ah kan cawnpiakmi cu ruahnak dihlak in dawt ve. Pakhatnak lungthin dihlak in dawt, pahnihnak ruahnak dihlak in dawt, pathumnak ṭhawnnak dihlak in dawt, palinak a nawl zulhnak in dawt. Hi vialte hi pali hi pakhat te hmanh khi chun nitlak te chim khawh a si. Hmanhsehlaw nihin ah cun a tlangbuang kan chim lai khi pali khi Thiang Thlarau nih Pathian dawt cu tihin dawh a si cu timi kha a kan chimh. Luka ngan pahra 27 kan relmi kha zei kong dah a si ti ahcun Samaria miṭha pa kong a rak si. Samaria miṭha pa kong a si i a hme 25 in na van rel a si ahcun ai thei i phung phung phungthiam sapa nih a halmi kha si le a ṭha ngai ka ti. Biahal a thiam tuk caah khan dawh Samaria miṭha pa tuanbia hna nangmah le keimah nih kan hmuh khawh cu bia rak hal hlah seh law Bawipa nih khan a chim lo kho men cu. Ca cun biahaltu pa cung zong khi kan i lawmh a hau. Zeiti a va si cu kan thei lo nain mu. Si kha bia kha a hal caah khan a ṭha tuk. Cun cun phungthiam a si caah khan tam deuh in a van hal hoi cu. Pathian cu na lungthin dihlak, na ṭhawnnak dihlak, na ruahnak dihlak na dawt lai. Na innpa kha nangmah bantukin na dawt lai a van ti le zapi cu elo elo kan ti hnga le kan i za hnga nain phungthiam pa nih a van timi cu aho hi dah ka innpa cu a si. Kha tikah khan aw Bawipa nih khan aw caan ṭha lak in tampi a van chim le Samaria miṭha pa le tlangbawi pa le cun Levi mi pa le Samaria miṭha pa kong kha a van kan chimh tikah khan zeitluk in dah a sunglawimi le nun thiamnak Thiang Thlarau kan van hal chinchin ahcun nun thiamnak zeitindah a kan pek timi kha fiang tuk in a lang cu. Cucaah cun cu nun te cu nihin ah hin ai peh peng ding a si. Scholar pakhat nih cun Pathian dawt kan timi cunglei Pathian kan dawtnak le kan miphun hawi ti hi kan dawtnak hna hi kan minung hawi kan dawtnak hi ai pehzulmi si a ti, ai ṭhen khomi si lo ti. Pathian ka dawt na ti ṭung i a sullam cu Pathian ka dawt na ti ṭung i na innpa chakthlang zong na dawt ve lo ahcun na innpa chakthlang bantuk i a ummi hna na dawt ve lo ahcun a tling lo ti kha a kan chimhmi a si. Cucaah cun ahodah ka innpa cu a si a van ti tikah khan a vung fiang tuk le lamthlang i hlonhmi harsatnak a tongmi awlokchong vansang i a ummi cun Matthai 25 chung i siangpahrang biaceihnak kan zoh tikah zeidah a si kha thong a tlami hna va zohnak le zawfami hna cun rawl a ṭammi hna rawl va peknak hna le inn le lo nei lomi hna va zohkhenhnak hna vialte kha ai tel le kha hna pawl kha ko dantatnak ah Bawipa nih cun a hman cu kha bantuk thil tuahnak in a daw lomi paoh kha cu dantatnak an cung a tlunter. Sihmanhsehlaw kha bantuk langhnak in ṭuannak in cawlcanghnak in a dawtnak a langhtertu paohpaoh kha thluachuah a pek hna. Hallelujah. Cucaah cun Pathian kan dawt na timi khi cunglei lawng a si lai lo ei. Pathian dawtnak cu tikhin a ra lai i a herhnak hmun kip ah khan a luang lai. Ka hung ke ṭhan lai, na ruahnak lungthin dihlak, ruahnak dihlak, ṭhawnnak dihlak in ka dawt na timi kha nangmah ah khan a dih hrimhrim lai lo. Nangmah ah dihter hrimhrim hlah. Nangmah seremnak le nangmah thlarau lei in lawmhnak sawhsawh ah khan kha Pathian na dawtnak kha hmang hlah. Sihmanhsehlaw kha Pathian ruahnak dihlak i ṭhawnnak dihlak i lungthin dihlak i kan dawtmi kha a luan in a luang lai. Amen. A luan in a luang lai. A luan in a luang lai van ka zul hnik u. A luan in a luang lai. Thang deuh van chim hnik u. Oh. Philh hmang tuk kan si le khate tal khan nan i lawipi ding ah ka ti pah cu. Cucaah cun kha bantuk Pathian lungthin takte biatak tein kan dawt i Bawipa kan in dawt ve ko hi timi kha a van zohmi ah khan kannih zong kan cawl ve hau. A van zohmi Pathian mit cu ti Bawipa mit cu vawlei cung khuazakip ah khin ai chok i amah lei lungseisel awk um lomi hna cungah khan a ṭhawnnak a langhter a ti. A krik krok in a ṭhut lio zong kha an hmuh cu. He chat tiah mizaw mifak na va zohmi hna zong kha an hmuh cu u le nau hna. Kan Khrihfabu nih midang miharsa kan bawmhmi hna tete zong hi a hmuh cu. Zarhchiar te harsa thawhlawm tiah kan timi te thongkhat thonghnih te kan khonmi zong hi a hmuh cu. Khoika dah an kal ti zong khi a hmuh dih. U le nau hna khi te hna zong khi a sullam nei tu. Pa le pawl hi ka van advertise ka van tuah piak ta hna lai mu. Atu na chuah pa hin khika khin fanghra tein an rak tuam le khate kha naa lawipi hrimhrim lai. Na lawipi hrimhrim lai. Ahohmanh a cong cu kan in cong hna ai lo. Khi ka lei ah ka u sai lo pa ka dirter lai, hi ka lei ah savan ka dirter lai ka ti lai lo. Asinain nan cawk hrimhrim lai. Zeicah hi phaisa hi kanmah ca a si lo. Khi kai harsatnak a tuarmi hna, mitthli he tuarmi hna, a va tlawngmi paoh nih nan hmuh cang hna kha u le nau hna. Zeitluk in dah an har, zeitluk in dah lung ngaihchia an si, leitluk in dah lungfak an si, kan ram nih atu i a tuar cuahmah mi nih hin dawh a kan langhter cu u le nau hna. Hihi dothlennak e cu i kha tiin ruat hlah u, ṭhatlonak kan do tiin ruat u. Dinnak a ṭanmi Pathian kan dirpi ti tluk in ruat u. Cun nihin kan bia cun Pathian kan dawt venak kha khatein khan kan langhter lai u le nau hna. Kan lakah hika Sailo nu zong hi laksawng nganpi Mizoram nih an pek le Lalte timi si cu. A sullam tak cu ka thei lo. Amah zong hi interview kan tuah man rih lo le. Asinain zeidah si? Amah caah cun a si lai lo ti cu a fiang. Zeidah si? Midang a bawmhnak hna, midang ca a nunnak kha recognize an tuahnak si. Midang ca i a nunnak kha recognize an tuahnak si. Cucu Pathian dawt timi in kannih zumtu cu ai thek la. Sufawl ka um lio ah hin Lutheran Lutheran social service ah thlaruk hrawng ka rak bawm hna i an zung kam i an tarmi cu zeidah si tiah cun Jesuh Khrih min in ti si. Jesuh Khrih min in dakaw refugee pawl kha an rak bawmh hna cu. Jesuh Khrih min in an rak bawmh hna le an director nu kha ka hal i zei ruang ah dah ti hin nan tuah ti. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih nan Pa nan Pathian cu nan lungthin dihlak, nan ruahnak dihlak, nan ṭhawnnak dihlak in nan dawt lai a timi kha refugee harsatnak a tongmi hna cungah hin amah min in kan langhtermi si. Kanmah Mirang nih kan i uannak ah kan tuahmi si lo. Kanmah Minak nih kan i uannak ah kan tuahmi si lo. Kan lakmi hna cu Jesuh a thei lomi zong an um. Jesuh a hngal lomi zong an um. Sihmanhsehlaw kan catarmi cu kan relter hna ee ti. Kan catarmi cu kan relter hna. Zeicahtiah cun hi thil vialte hi chaw le va tampi dih in caan vialte dih in kan tuahmi social service hi Jesuh Khrih min lawnglawng in a si ee a ti. Nihin i hika America nih a kan latu vialte kha casual service te hna zong a si ah a dangdang Catholic charity te hna an si zong ah a dangdang organization vialte kha Jesuh min in rak thokmi lawngte an si. Jesuh min in rak thokmi lawngte an si ulana hna. An tuanbia khi ṭha tein rel hmanh u vawleicung i atu American i university ṭhaṭha zong khi Jesuh Khrih a zummi hna nih an rak thokmi a si. Princeton University te hna, Yale University te hna khi Jesuh Khrih a zummi mi piangthar nih an rak thokmi an si. Sihmanhsehlaw nihin ahcun thil phunphun in ai thleng cang. Ka chim duhnak cu Jesuh Khrih min in thil ṭha tam tuk an rak tuahmi, amah min in an tuahmi kha cunglei kan Pa kan dawtnak a hung luangmi a si ti kha nihin ah hin nolh ṭhan lengmang ka duh ko. Nihin i na kut na sammi, nihin i na nunnak, na sining vialte, na nu le na pa na dawtnak hna, na fale na dawtnak hna vialte zong khi Jesuh min in ai tel dih lai. Jesuh min in a si dih lai. Hallelujah. Jesuh min in ai tel dih lai. Jesuh nih zeiti a nawl zulh kha ti pakhat le pakhat nan nan ka dawt ahcun ka nawlbia kha nan zulh hna lai. Jesuh kan dawt a si ahcun a nawlbia kan zulh lai. A nawl cu zeidah a si? Tampi a kan pekmi ah a lak pakhat cu zeidah a si? Pakhat le pakhat i daw. Zeitiang dah nan i dawt lai? Mi pakhat nih midang ca a nunnak pek tiangin a dawtmi kha a si. Amah nunnak in a kan langhter. Pathian fa si le ti hi a dir bun hin ka hnih ka khat in vawlei cung hi a thlen khawh dih ko ngaingai ti ahcun. Sihmanhsehlaw harsatnak lamtu kha ai thim i harsatnak lamtu in khan nangmah le keimah kha fiang hna seh ti kan duh caah mi sifak bik ah ai cang. Mi nih zeirel lo bik mi Nazareth peng Galilee peng ah a chuak, a cawl a cang. Mi nih zeirel lo mi ngunkhuai khawl hna le hlawhhlang nu hna he an i kom. Hehchet tiah an soisel. Kha lio i a ṭhawng an timi hna, a cak an timi hna, a fim an timi hna nih khan zei an rel lo. Zei relmi pahnih khat te cu an um ve ko Nikodemu hei ti bantuk kha. Sihmanhsehlaw zakhat ah 98 hrawng nih cun zei an rel lo. Takhaten khan ai tuar kum 30 chung. A zultu hna zong kha i tuak hmanh law ngatlai te hna kha vei hna. Ngunkhuai khawl te hna an huat tukmi hna kha a sawm hna. Hehchet tiah a sawm hna le a cawnpiak hna. A kai lai zong ah a thlah hna tikah khan zei ti? Va kal u law miphun vialte ka zultu a va canter hna u ti. Tlangbawi pawl cu an nih chuak tuk lai a bia an theih ah khan. Farasi pawl cu a bia kha an nih chuak tuk lai. Ahi zeihmanh a thei lomi zeihmanh a thiam lomi hi ngatlai pawl le ngunkhuai khawl pawl hna nih cun hlawhhlang nu hna cun zei cu dah miphun vialte cun kanmah Judah mi hmanh pei an kan cawnpiak kho lo hi kanmah Jerusalem khualipi hmanh pei an kan cawnpiak kho lo hi tiah an ti lai, an nik ko lai. Sihmanhsehlaw an theih lomi cu zeidah a si? Pathian fa a si kha an thei lo. Nihin ah hin nang le kei cu Pathian fa a si kan theih. Hallelujah. Pathian fa si zia zong a kan cawnpiaktu kan nei, Thiang Thlarau kan nei. Cahcun Pathian kan dawt ve nak hi zeitindah a kal lai? Heh chat tiah khuaruahhar in a luang lai u le nau hna. Adoniram Judson kha Kawlram ah a hung phan i aho nih a ka cawm lai ti zong kha a thei lo. Zeitindah kan cawlcangh lai ti zong kha an thei lo. Bible ca an rel ṭhan tikah khan Episcopalian kha an si le an rel ṭhan tikah ah Baptist zumhnak hi pei ah a hmaan deuh ko tiah an ti i anmah an ruah ning si ve mu. Le Baptist ah an i thleng. An i thlen tikah an tonmi colh cu zeidah a si? Hika i a thlahtu hna nih khan bawmhnak kha an phiat colh bak. Cucaah cun a hawipa India ram tiang i a kalmi a hawipa Luther Rice kha a ra le a kirter le nang va kal law Baptist pawl vialte kha va chim hna law Adoniram Judson timi pa kha vei ah Kawlram ah a phan cang. Cucaah cun kan dirkamh a hau, kan bawmh ve hau. Nanmah Baptist ai thleng cang tiah na chimh hna lai i nangmah nih fundraise na tuahpi hna lai a ti. A hong kir le e ti a hong kir le kha lio cu motor um lo caah khan rang an i cit i rang in khuakhat le khuakhat kha an i tlawng le Adoniram Baptist Khrihfabu kip kha a tlawn hna i zeiti American Baptist Missionary kan nei cang hi Kawlram timi a si khoika dah Burma cu um ti a halmi hi an tam tuk ti cu Burma cu khoika dah a um e an ti ti si le a olnak in a chimh hna cu China le India karlak ah ram hmete um le cu ahcun a si tiah a ti hna ti si. A sullam cu kan ram hmanh in an rak kan thei lo. Kan rampi khi van chim lo Laimi cu van chim lo kan rampi hmanh khi an kan thei lo. Hmanhsehlaw kha vialte kha hika hin thlacamtu hna nih thla an cam i hehchet tiah an chaw an vate fangkhat fanghnih fangthum te an pekmi hna nih khan khuaruahhar in rian a ṭuan. American Baptist Mission rianṭuannak kan zoh tikah minung 850 reng lo Kawlram ah rian an ṭuan. Kan Lairam zongah siangbawi pasarih pariat kan nei hna. Cu tluk in cun rian an rak ṭuan. Zeidah a si? Pathian an dawt caah a si ee. Pathian kha an dawt i an dawtnak kha an nunnak bakin an langhter. Mi tampi cu nihin ah hin kan dawt kan ti le dawt kan ka lawng an si cu. Ka khuaruah har tukmi cu kan dawt kan ti Pathian kan dawt kan ti ko nain kan ka lawng hi a si peng cu. Nihin ah hin nan chungkhar cio khi zoh hmanh u hell bantuk i a ummi a ṭhu dir ma kan tam tuk cu. Kan fale pawl nan thin a hei tawi cio ning. Kan fale pawl hi a chawnh chawnh ngam man a si lomi na tam tuk nan um cu. Bia ka khat kan chawnh a cik bang nan cik le ṭih nan nung tuk. Nu le pa zong cu ṭhiamṭhiam. Kan, kan theih lo bu ah hin daw a theimi kan i lawhter le zeidang kan theih lo zong a poi lo e kan nih pawl cu zei si warehouse generation kan ti cang kha kha khan kan chuak kho hlei lo. Cucaah cun warehouse generation hrawng kan si le kan nih cu zeidah si lai? Bawipa an theihnak hnga thlacam kha si ko. Bawipa sinah heh tiah kal si. Cun nihin i na tuah khawh tawk te hi tu kan ram buainak hna hin kan tuak le dok aw keimah tuang ka tuak le ka palh kho men. Nu le pa nih hin seherhnak nan neih deuh cu. Fale pawl nungak tlangval pawl hi ka i rian ṭha ṭha ṭuanmi nakin nu le pa warehouse i a ṭuanmi hi dakaw seherhnak nan neih deuh cu. Sehernak nan neih tuk caah khan nu le pa thil kuat hmanh ah nan i si khakha cu i si peng ko. Innchungkhar kuat a si caah i si peng ko. Sikpah zong nan kuat hna zong le a poi hrimhrim lo. Kha sik kha cu a dai te lai. Cunglei nan hei zoh deuhdeuh ahcun a dai te lai. Hallelujah. Cunglei nan hei zoh deuhdeuh ahcun a dai te lai. Nu le pa hna nan men lo tuk aw. Nan men lo. Mirang holh nan thiam maw? A thiam lo kan tam deuh zakhat ah 90. Zias ti ding hna no kan ti mei no kan ti ding hna zias kan ti mei le kan zeihmanh poi fawn lo. Kan pal le pal lo zong kan i thei lo a. Asinain midang zawnruahnak nan neihmi ah hin kha ka fale kan namnak hna si lo. Nu le pa nih an kan tei fale pawl. Midang cai nun duhnak, nun thiamnak, nun seherhnak neihnak ding ah hin kan fale nakin kan nu le kan pa hi nihin ah hin nan ṭhawng deuh. Ule nau na kan cah duhmi hna cu kan fale zong Bawipa zoh bu in kan kal lai, kan ṭhawng chin lengmang lai. Nu le pa zong Bawipa zoh buin kan i sik kan i ṭhiat pin ah khan Bawipa zoh buin kan kal lai le sikṭhiat bu i kan kuatmi zong kha atu cu ai dawh tukmi a cang lai. Cuti tein cun a luang lai. Lamthlang i hlonhmi kha lamthlang i hlonhmi pa kha ka ruah lengmang ah hin a van ṭha ka ti. An bochan tukmi tlangbawi pa nih a kaltak. An bochan ngaimi Levi mi pa nih a kaltak nain a theih bal lomi bochan awk zongah an rak ruah lomi Samaria mi pa nih a zuan hnawh ciammam le a nung diam ko. A thi ding bak si kha a vuatu pawl kha vei ah damiah ṭhawng an si lai. An hlonh dan kha ṭih a nung tuk lai. An van a zuan hnawh zuan hnawh le ṭha tein a khacer cungah a chiah i inn ah a tlunpi i inn ngeitu pa zong kha rak zohkhenh law a dam tiang hrimhrim in na dih na liam heumi zong kha kan tuahpiak lai. Behal pa zong kha ai thleng lo ai thleng ti kha a um ti lo le si lo mei ai thleng lai tiah ka ruah ko. Behal pa tlah ve ah phungthiam pa zong kha zeica khat tluk i biaṭha i Bawi Jesuh nih a leh hnu hnu ahcun ai let ngam lai ti ka zum lo. Khakha cu va um ko seh, kha bia a theimi nangmah le keimah cu Pathian dawt loin zeitindah kan um khawh lai ee? Pathian dawt lo zeitindah kan um khawh lai ee? Pathian dawt loin um khawh lo dingin pei a kan tuah cang cu. Thiang Thlarau nih pei atu ah hin nan lungthin ah bia a chim cuahmah mi nan tampi ko hi. Ule nau hna, kan lungthin ah bia a chim cu a si cu hi Pathian bia a si cu. Pathian ka dawt na ti ṭung i na khiar tukmi hi dawhawh ka khuaruahhar cu tiah Thiang Thlarau nih hin a kan ti lo hi kan van ṭha rih awk. Minung nih cun kan ti men hna lai nain Thiang Thlarau nih cun an ti siang rih hna lai lo, a kan ti siang rih lo. Mi khiar nu, mi car nu, mah ca lawng ruat nu, zia Pathian ka dawt na ti ṭung, zia na kutke zong a lang ṭung lo, na nuan na nunnak zong a lang ṭung lo, khoi na innpa, na chakthlang na innpa an tam tuk ṭung, lamthlang i hlonhmi an tam tuk ṭung, zuan hnawh dingmi an tam tuk ṭung, zeitindah cucu dai tein na um khawh ee tiah Thiang Thlarau nih a kan ti peng. Lungsau tein dawh organize a kan tuah cu. Lungsau tein dawh hehchet a kan tuah cu. Ulanau hna, Pathian kan dawtnak hi takin a langh hau. Cucaah cun pei Johan nih ti cu mi pakhat nih kan i dawtnak hi ti hmurka lawng in si hlah seh ti. Thil ti khawhnak ah a langmi dawtnak siseh ti. Hallelujah. Thil tinak in a langmi dawtnak siseh ti. Mi pakhat nih Pathian ka dawt a ti i sifak rethei a ummi zohkhenh awk tlakmi a u a nau hmanh a zoh ṭung lo ahcun Pathian dawtnak cu a chungah a um hrimhrim lo a ti. Ulenau nan hin ah hin Pathian daw kan ti tikah hin cu daw si cu. Pathian daw kan ti tikah hin amah cunglei i lungthin tak ruahnak tlak thawngnak he a nawlbia kan zulh buin a luangmi ti kha daw nangmah ah khan phit loin a luang chin lengmang lai i mikip caah khan ṭhathnemnak a chuah lai cu. Anmah nih khan an in lawmh le lawmh lo kha biapi lo. Ah, kan i lawm tuk tiah ca an kan kua lo cu kha ma nge ti kha hal duh hna hlah u. An theih lo zong si lai, an in kuat duh lo zong si lai. A poi lo. Nang tu nih cun Pathian na zoh i Pathian dawtnak kha na luanternak a si caah khan dongcat loin luang peng ko seh. Dongcat loin luang peng ko seh. Hallelujah. Dongcat loin luang peng ko seh van ti tu ai. Ah, nan aw din bak ko. Nan rawl ṭam pah cang rua. Zei si zong le thang deuh in van chim tuah usih. Dongcat loin luang peng ko seh. Pathian kan dawtnak hi dongcat loin kan minung hawi sinah luang peng ko seh. Cucu Pathian dawtnak a sullam, a muru, a tawinak cu si. Ulanau hna, nihin ni kan i lawipi mi zong hi Pathian a dawmi bak ka si tiah nai ti i cu nai tinak cu na minung hawi sinah a bikin lamthlang i hlonhmi hna sinah hehchat tiah na cawl na canghmi hi Pathian dawt taktak cu a si ti kha nihin kan chim khawh tawk siseh law kan dihlak ca Bawipa in thluachuahnak kan pekpiak ko seh.